Ua cas kheev tuag ces tsis muaj neeg tuaj pab, yus tuaj pab yeej tshav ntuj li. Kuv tus poj niam kheev ces sib tuag lawm. Kuv tus poj niam kheev lawv tsuas ua lub kab mob los thaij tuag. Chim siab kawg li. Pab mas kuv yuav muab nws lau qab ntawd, muab nws ntes kiag ces los coj pab kiag. Koj tuag? Yus kheev tuag. Yog mas, puas yog kheev tuag? Tuag tiag na. Tuag tiag tiag li os. Yog li ces ua nyiaj los pab kuv. Ua nyiaj pab kuv. Ces ua tsaug. Yus kheev tuag ces kuv mus ntej mus saib puas coob kheev na. Koj saib puas coob kheev? Koj mam nyob. Tau pliag tso. Tau kuv tug koj tso. Txhob, txhob tso mas. Kuv twb muaj muaj nyiaj, kuv twb muab rau koj na, pab koj na. Tsuav li, tsuav, tsuav. Kuv twb muaj muaj nyiaj, kuv twb pab koj na. Ua tsaug, ua tsaug. Peb cov poj niam kheev txawm tuag los nej tseem tuaj pab nyiaj pab txiaj, pab nyiaj tshav ntuj mas ua siab ua tsaug ntau na. Ua li no, peb, peb, peb. Kuv kua muag tu nrho li a. Kuv twb muaj muaj nyiaj kuv thiaj pab koj. Txhob quaj lawm. Kuv mus saib puas yooj, kuv mus nkag mus nyob tsev saib puas yooj kheev ntej na. Txhob quaj lawm. Kuv twb muaj muaj nyiaj kuv thiaj pab na. Cas kuv tus poj niam kheev tuag xwb los tuaj pab nyiaj ntag. Ua, tuag. Es tias poj niam kheev tuag no tuag tiag los tuag dag na? Kheev tuag tiag tiag li os. Li kheev. Tu siab tiag. Chov, poj niam kheev tuag lawm, muab cov nyiaj no rau koj, muab nyiaj tshav ntuj pab poj niam kheev lub me ntees na mog. Ua tsaug na mog. Nws hais tias peb tsev poj niam kheev, tsev poj tsev zoo laj kab vau tais poj niam kheev duav, los qaib thov poj niam kheev mus ntawm los, zoo siab nej tseem tuaj pab nyiaj tshav ntuj ua tsaug na mog. Tsis ua cas na mog, luag hais tias peb pom theej tuaj pab ces peb yeej muaj muaj ntau, tsis muaj ces tsis tuag, muaj ntau mas thiaj tuag. Pab mas tsis pab me, pab mas pab ib ob phav thiaj tuag. Tus pab. Es poj niam kheev nyob twg no? Poj niam kheev nyob puag tod. Es puag tod xwb? Es mus puag tod yeej pom los? Mus puag tod yeej pom los. Ces kuv mus tom poj niam kheev ua ntej. Poj niam kheev tuag xwb los pab nyiaj ntau kawg li, tau rau phav, ib tug pab peb phav, ib tug pab peb phav, tau rau phav. Yog tau nyiaj zoo kawg. Ua, tus siv kuv quaj tuaj thiab. Ua, kuv quaj tuaj thiab. Tu siab kawg nkaus li. Cas tsis txawj tshwm li, twb hnov nyiav nyiav puas tag. Nyiaj yuav tuaj as. Ua, nyiaj tuaj. Chov, no tias mas yus kheev tuag na. Puas yog tiag na? Yog kawg. Yog tiag na? Nyob puag tod. Nyob tod los? Tseem tuag thiab. Chov, yog tuag ces muab qhov no ua nyiaj tshav ntuj pab rau pab cov kheev os. Kuv tseem txais ntag na. Ces ua tsaug mog, koj tsis cia li koj tseem tuaj pab pom cov kheev, tsev pog tsev ntsuag, tsev pog, zaub pog zaub ntsuag, koj tseem thov pom cov kheev mus rau puag tod lawm, koj tseem tuaj pab ua tsaug mog. Txhob ua tsaug mog. Ntawm no kuv yog pov thawj, yog kuv tsis muaj ces yeej tsis tuaj ntag, txhob ua tsaug mog. Es pab cov kheev tuag nyob qhov twg na? Nyob tod. Nyob tod los? Koj cia mus saib tod. Mus saib tod. Es mus ces pom xwb los? Nyob tod, koj mus saib tod. Pov Khem tuag xwb tau nyiaj ntau kawg li. Ib tug no, tus rau phav, ib phav, ob phav, peb phav, plaub phav, tsib phav, rau phav, xya phav, yim phav, cuaj phav, kaum phav. Tau nyiaj ntau mus no. Tau nyiaj ntau mus no lawm, niag pov Khem tod tuag lawm kav liam mas mus yuav tus tshiab, mas kom me nyuam yaus ntes los. Pov Khem tom tej cub cub mas kom me nyuam yaus ntes los rau tus tshiab mam li yug. Kuv yug mas txhob yug hauv vaj lawm, laj kab thiab tsis zoo tais. Yug. Ua twg na, hnov kub kheej kub ntuas ntxov na, tsuas lawv tsuas pam los. Ua yog, nej tuaj tsi? Ua, tuaj, cov tias pov Khem tuag ne, tuaj nrog lawv nta dab nta qhua na. Cov tias los tom no ces pom no ces twb los puag tom no tsis pom la. Los, ces koj tuaj tsi na? Paj Coob Khem tuag kuv tuaj nrog lawv quaj tiag. Es cas tsis pom Paj Coob Khem li, neb puas pom nyob qhov twg coj pais zog? Quaj tsis muaj kua muag los li ces nrhiav tsis pom Paj Coob Khem li, xyov yog lawv tsis yog pam lub zos no los cas li lauj. Ib chom twb hais rau kuv tias tuaj tom no pom na. Koj pais nug chom seb, koj chom los qhia peb seb. Neb nyob sib ntev nug chom tso na. Paj Coob Khem tuag cas tsis hnov suab qeej suab ntuas ntxov li, tuag los sab twg. Chom, chom, es Paj Coob Khem tuag nyob tsev twg a? Ua, nej tsis pom? Tsis pom li a. Muaj kuv mam qhia nej. Pais os. Quaj quaj, tag kis no kua muag tu tas li os. Es peb tuaj tuaj tsis hnov leej twg quaj lub tsev twg li, nyob lub tsev twg a? Yuav cas quaj lawm, tus Paj Coob Khem no na, no ne, no. Tus no tuag xwb. Tus no mas tag kis no ces ua lub kab tais tes lub duav no ces duav dam daws no ces qaib los muab kuv khiav, qaib muab thov tau kuv khiav, kuv twb txawb ntawm qaib los kuv muab tso no ne. Xav tias ntshe peb tus Paj Coob Khem ua nam es tuag lawm na ha. Yuav yog, tuag lawm, Paj Coob Khem no xwb ha. Paj Coob Khem tuag lawm no ne. Peb tus Paj Coob Khem ne tau tuag, peb tus Paj Coob Khem ua nam. Xav tias ntshe peb tsis ua nam li, peb tus Paj Coob Khem tuag. Tus no mas lawv hu tias nab qas tsiav no. Yog nab qas tsiav Paj Coob Khem ho. Koj cia li muab kuv cov nyiaj los, nyiaj los. Nej cov nyiaj tshav ntuj. Peb yog nyiaj tshav ntuj, koj cia li them rov qab los. Lam tau, nej txawm nej siab tau pab nyiaj tshav ntuj rau kuv tus Paj Coob Khem no. Koj tias Paj Coob Khem tuag, koj twb tsis hais meej li, xyov kuv yuav peb tus Paj Coob Khem ua nam tuag li. Paj Coob Khem ne, kuv kam pab 400 lawm. Nej twb tias nej ua tsaug, nej tuaj ua tsaug tias nej yeej muaj nyiaj es nej thiaj txaus siab pab tsam nyiaj tshav ntuj no ne. Mas tsis pab, muaj thiaj pab no ne. Mas puag ta peb mas xav tias Paj Coob Khem tuag no los yog nab qas tsiav tuag xwb na. Muab kiag tus ntiv tes no lig kiag koj tus hniav los. Lam tau. Muab los kuv muab tus ntiv tes no tag koj tus hniav, tsis muab koj li los kav liam muab kuv li rov qab los. Nej twb tau pam tus Paj Coob Khem ne. Kav tsij coj pam, yog nej pam na, tus no nej tus no siab na. Kav tsij ua nej Paj Coob Khem no. Mus teb. Muab nyiaj tiag tiag los, cov nyiaj tshav ntuj, tas cov 400 diam na. Tus Paj Coob Khem no xwb. Coj mus pub kuv tus qaib los ntshe kuv tus qaib yuav tsis tsau li os yawg. Muab rau kuv nqa mus pub kuv tus qaib. Lam muab kuv nqa pub kuv tus os. Tsis muab los mas. Kuv nqa pub kuv tus qaib. Tsis them nyiaj los hais os. Kuv twb 400 diam lawm, muab rau kuv. Yog, yog. Kuv twb 400 diam ces tuaj tus no ne. Muab.